nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokeryo y'abayibuli. Mwanchumurelia Ndizi TV ne mambiende engi yali tukolieti chikane ime yomoroberio bwensakia ase tokubato kumanyia naralia ya agendrete ime yense ya ityo ya Kenya naboigo ukumanya naralia ya abete ase korutu katigane tewikira emambia yale rase umwanchumurelia Ndizi TV boka boka ekorokwe gulenga TV yao Ndizi TV abekire omoroberio bwensakia nekorokerelie ekenene kigimanga litukobono lya belego chaka ase gomontumelo Ndizi TV and onzi asogoto bwate kurwase county ya Kisii ime yenseme kitu chache south kitu chache north chibonchali bumachoge bora bumochoge chache obasi nyalibali masaba nyalibali chache south mugirango chinse mochonzi we county Nyamira west mugirango north mugirango borabu kitu masaba boka boka so ime yomoroberio obwensakia kiagera bono twaberete gutaka bene aigana ndoko batoko site koli yao ase gomwanchumurelia Ndizi TV boka boka tengera Ndizi TV retrane nkoro kwa job MAANGI Nigeria ne ngoro kwa FRIDAH KERUBO mwanchumulie ne mambia ngene tokumerana asomorobilio wensa kibono mambia kerongo kwenye lyanga litukeliga kigima ne litukolia TBT job ekera tokwenyeranga ingitu agakorire kelikuru kale beta bana bekerero bagotebanga bono iga bana ba bono iga na ba Z generation mwanchumulie tokokwaliga ni bena somorobilio tumanyinga yokubwatia omorobeli koru turango batatu basoime ENSAKIA bono mambia tobwatia sechinsemo chiche mitandao sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital na bega sensemeri ya YouTube wetera Ndizi TV News wetera somtandao ito www.ndizitv.net na boto nyora ase chinsa emerongebere na inye amatuko atano nabere ye wiki ase begora boto nyora sensira bene wetera ase SMS tobebere ngare ya wetera se namba ya 0792192834 boygo asengo tebi FRIDAH Ndizi TV tuachire bosio kegima kandi batonyora boygo wetera ase namba yetu ya WhatsApp ase namba yele 0792192834 tumanyinga yo enda totobwati kurumwa nchumero Ndizi TV sangane to birengere kuna botambe to bobata binga toso aibieka ime yomoroberio obwensakia troyo nde yinga omoroberio Ndizi TV obwensakia oberio chaka ko tebanga TBT tokwenyolia mangana alenge ayege koro abana bachire umutimoko chiskuru njire cyabwate osibwate lituri ko runga visiting day abayiboli bako babago talera abana babo ngira bwo kwenyolia ase amatukayo abazuke kerutware go tale n'abayiboli ya skuru kerutware go tale n'abayiboli skuru ntenyetenga okwekero korete ruendagera uhiko ndora yebise boxi ometenga wiki ye lisa morangora ene kiore omanyago chaka hanga strike ri yago tambona lete iyo twanalete nga endagero kote yo moibolinga ome kichicha bati oicholie bakuri inero to ndabe ngonyera kerali yarengeli tukoliria visiting re nyotenga eko sabo mwalimu wesimi onkinka akero ukwana no mongina mama ana bange ekere visiting day ukwana no mongina banje to mongina ache school kwa motebinga mongina ko inkyote te ko chakolia chabati lindazi ebindo biro bitaikoni go school mugakere eko mwakera ekere school chuko asange twa to kwegena mugakane rwa chibesa nende linga abibuli mbale ako che school ninga seti na mache no mate
Mwaka kwa utakaje bisti. Mwaka kwanza gochora atebyo mwalimu nga kiro cyo mwana ne chacha kora gosengo sombale. Ora ateba gakora iwe minyansiri kare gabo. Actually abuna baroki abali tokwenyora ase bali balenga sense moye boarding. Temeti nkiora bego kwenyora sense moye day school. Day school. Maite barogwo nigo okonyoranga half time yabe uchaka mapema. Uchaka sida chia bwango kinyo. Ikiagera barogwo bali kubanyanga litu liri lyaga Jumatano. Okonyoranga babungire marogoba. Ukubunga kwabe kwalenge kwa bwango kigima. Naende yani barogwe balenge ase ense mokoranga kinde boarding oyole school ende gare biya kolende barogna barogwe barotinga na into tolibia anko nyiranga ahorke bali be day school ekera bako ende school gari engakerie bituma byamire bigosambwa kwara konyaranga umoraki gwako bongorole bituma obeka mubuko ngata bale nga utamu akula njugu ni kula moja moja akwanyara lili yo marke obesabu ale osigari agasomi umwana menya korusi ebituma ko mubuko nya korutamuno hano mwalimu igwete ebituma bigwete akekarasi okuminganga yebituma bigo sambuko kumbe nanya boka ikarasti gawonya korusi getume kemeke mukuru mubuko gakuri kuri no maetenale bya bete kumusamba akagore ebituma oyo ebekere mubuko ebituma biri byale gusamba byale woka lakini azejo omwana yabwato bumiti tata ete yani kobioro maite ndo bwate skuru hali chimbo gete useta bigete yego te banga nzimie tinga gozimigwa ekonya komusambero mubuko ba atenya iga konya kolia obongiti bwa bwaye aremerereti konya kolia komita sanga noyo kolende tatenga gaki umwana sanga noyo mirekele bate sanga no mino kyageranga ya gosanga okay obongiti mboli buya anyore no kongenta yako ngentire uyeke gimo wancho murigeria intu korugaiga asomoro bili bwensakia aino toko inyora ase chinga kichiri cheito tali ba job timeti ayo wancho murigeria ningyo ko inyora TBT yago nere andi chinkero nonyolete chire dichiri chiachete chi compact akara kwara koro mochi obwate ready ya compact ino mochi omotingu nechi swenta nchiroro chiachete chiabangi na kero roche swenta buneri manyango ino mochi oro motingu kabisa akara kwari ko igorera chiredi chiri chieke nanda komanya gote mamu mino maya gote binga ndage to buya masasi ayore tato mino ga gocha maragoba omo masasi akobugeria namba bwati masasi tubyaka twagaka yango tebinga amatukali no uno whatever eredia yo mugaka iyo yazikire nama mochama nene gokunere redio mugaka enjerangi yolete aba mama baito basigete aba iboli baito aba ise baito nelinga kwale konyoranga egeto kyo mugaka akora kwa yokune bakekero go mugaka bwantekero kyaye naende okonyoranga onyolenga omungi okuminga ngakyo mungi nago chukuzera sumo yani maskani getalengo into kyo mugaka nkwale gokona ne chiredi echi yoteredi nere alenge nene yabwata ma speaker andere diego chiredi chale ko bayibere tugato bosonitek redi lienene redi yenene niko yalenge eyemeyega bunisuku esu lakini chine na chinke chikora tumika ase gobono okora mamojo kuneti redi yo mugaga aye kya ukelire lakini oisa kulige sai Z generation actually into abayibuli tokurwana na abana chiri moti nyomba bona omwana ateta watch cartoon ya no take to watch news yani muri go chiana pi mokorwanira chiri moti abana basikuizi na maskani babulirwe kolende maite ebikote wonchilibire kolende bono maite mbali bona singe elinde kwene kinga babere babo keyu kongusana noko babere ono bawo ikirase kire bedroom wate TV omo ibo na wate TV bedroom sitting room bedroom nero ani TV nero abana baromba bekire TV okunyoranga bono eyere sitting room ya abantu bonse lakini ntote tikore kinkorase aigasto ero ewa kwenda si room ya actually na kitoka taba job nga murigere libono ikabuna abana bakire chirusa murigere content
segment kichiri bako watch ase TV bono iga onye no morobeli bw'Ensakia ayo batige ba watch oyo no morobeli bw'ekerengo gionse lakini amangana nali to abiri tokorora agwita ase mitanda atari amaya sabana igorigereria omwana obonye ne chikatuni nchirora bwenere ta watch mo tiga barigereria chi movie chira chikubasali ometenga ibintu mbirora abana batabwenete ko kurigereria bachikoira ne skuru onyore ngama amangana asalikira na ndi ano mono igora kuna twabe tukusangana bwende baitu barenge kurwa sekembe ya KSF abetu bakurwa obosemi bwabo kingwa tabanga niko abo igori bande bakaetenga ekero ko mwana kiriyenta taite nibo mwanchite kulinde obwancha ni obonene ora omwana ogwo no kwene kinga tari kosalika kabisa kwene kinga obere okina byasi ne bwendrete ko igoba bakurigereria nga nkike bakurigereria na ndi anene mono na kitote banga no ne chitibi chibako bebekera sirumu chiabo ningane takiri kuriru kabere usigata to kiagera ngane bona mwana kwa mobisire bona to kumanyanga ninki akurigereria igo ningane bwenete kumurikirwa aso boimena abaibori ane mono chinga kichiga abana bakire aso mutimo komoke igo rigereria ningi keri bagendete kurigereria gari asibalinka na ndumete aboroke babire bago complain asama tukunga ekera abana bagocha chirusa bakoira ne skuru ko nyanga bebete bitabo meti gosaba iboli ngo chitoro twabwati abana kera bachirenkanga ngo kuna bali na negetabu ake igo goseto ko ba freedom eri twabali baganga inubugyo muziki tara abana ba skuru ikitambe tikabatimuke yamba bwene tibatimuka bakwebe bintu byaze bale yo bale kyalingereti anywe chayo nye breakfast maybe asibe binta tinye nyomba abo gaho chiesa isiko gako irana sane na ende chaye sasa baragire agendere ko watch to mwana takwenyora nga usengo kuna alinge gitabo iwo konyora nga apana especially abago chukikaransira matemo maneno konyora nga bayibire kiregento iko kwara abatiuni nyomba gali kwa batenga ki korale tango na ibita korande ngi kuhuruma umetenchi tataga ntebiringa igore gitabo no kwa gasomire nga obwate gitabo kende ngi kwa gasomire ekene kingencho anono ne bwenrete baba kone kinga ngo beka bali asensemo ngone kibali mbali korara nseme munagotige yende ane mono ase enjira bako baba otumika chinga kichiabo ase erusa bwenrete onye no gosoma basoma keiga abibonye no gutimuka keigo ande ntoko bango teria bayiboli ekene nenkelinga teba bakulike no nyano kulige TV ye yabakulinga ebintu birabigo semi omwana ate no abana bale ase abana basinini ntuwatikatuni chikwata maigelio onyoranga no ena akilikidi ya onyoranga ekatuni gete ekwanda no mwalimu ole katuni osomi abana bale katuni ase kerasi eke ose kwanyoranga no ena abana bale ase form bale ase chi secondary tukwate chisidiora ose chi movie gete ose chi ebipindi getora nyolenga biko basemi chi set book okonyora abantu bateti matinga eline yako kwa kyo mwana ndi ya masemi ngo kwene bali gichinchira choko ne kinga omwana oyo nyanga talinga mate ntotigaranga egekoro kirietunga uikoso megeta ikina kinguka tingi tabu yuka na banyaranga kwa beri gotumika teknolojia nchira gete umurigeli bintebia birabi komogo kia na biko mosemi okay abiya kigima obno basemi bwaye job kuregaso moroberio w'Ensakia bono mambia bokango na babiri batatosa ibabiri batato imeyo moroberio w'Ensakia bono mambia tomanyingo ngayogendete ko bwatia umorobeli koru ekero mwanchi murigeria turabe to kumurikira amangana ayagendete gokorekana imeyo rogongo rwa Gusii siko yorogongo rwa Gusii enseto ya Kenya engimana boigo chinse chiriche isiko mashabiki ito onsi team following mbaroro chini ya maji ntumaitenga team diaspora mbaroro ekero bakoragwa no munyakerugo ito monene korwa asense medio mo director Kennedy Gisemba tomanyingo angakinu mwabokire korwa chinse mo chiringa imukubwati umorobeli korum ntumaitenga wasiri mkuu korwa chinse mo chichi Doha Katana ngere ko makirejes angati ya mashabiki ali amatingu korwa sense media team diaspora ntoro chenga Teresa kemuto korwa sense media Muranga ngobaro asomorobeli butambe Kemi Sophie mtange korwa sense media Nyangongo nango bwati aro morobeli butambe naboigo Edwin Akunga shabiki 001 korwa se county ya Nairobi ngaitenga register yane abuna berengo bwaterera bagotoka somorobeli w'Ensakia mania
inko batia binga FRIDAH ekarago che studio ega mogani ndo nsugo che studio to kubatera nere nigo akwe register oba kuma kikegima ekira ndo tenga abasubati na boge binga aba iboli baitoke muna bangina erenero kumanyanga omwana oyo ochira segetorage konyali kwaragero ba yes that's so to bagene tenga aya nabokoranga astoikora nabokobokora babokone kinga naro traso assist as we go ngobali baboli tunda green we go Edwin kurua sinsemo chiri chake hancha we go amisi taisi wonsi ngobali na shemke buri mesha ko jeng we go so ime yomoroberio ogwensaki ase kuna we go tebanga na manga genrete ime yense ya ichwa Kenya mono ase orogongo ro usema eteri twero umurai gwobumo owo Azimio Raila Odinga malenge ase county ya Homa Bay tini koenda ngobitara etera Gusii yes ase abetwa tebanga litukolia lero nabeka gotalera e county ya Kisii mono ase hebara twikira na ensemo ya marani na magena kugura emeroberio au ya magendro kaukwa na nabari kibamanga nama ya kerosi ondieki oyoro munyakirogo wa ekyombe bose ekyama kya ODM account ya Kisii nabere bangani ko babekira bono emeroberio emeikira linde kwene kinga umurai wo mugwa Azimio Raila Odinga bare amo numurai gwe kyama kya Waipakalunzo Musyoka babere utalera ase orogongo rwa Gusii linde kwene kinga bakugwaterana no mugavana we county ya Kisii Simba Arati babeire bako igorana kuriya bwegemeroberie iyo yamagenda tango turarango naralia ya umunyakirogo we kyama kya ODM kerosi ondieki abeteka gusanga nabaliki bamanga nama ya lichuko ligoro marogoba eyeiga abazamuro chegaiga no DM ya Kisii County kichaman chosi pigwa senyari bali masaba mpaka South Mugirango mpaka Bugetutu mpaka Machoge na obos barega atu ataka kumanya abantu ba Kisii County bose Gusii muna party leader ito Raila Amolo Odinga gochare ga mambia gocha gututarera na gukwana n'abantu ba Gusii Kisii County na Gusii as a whole na etareyo yego jawansera marani sa tatu ulikiroro yesisa kukiamandi na jawe kamarani ama yakuroro agende magena saa 6 ama yakuru magena akara kuru magena bono after that sta wajana jambi bigo tukubulia abantu baitu wosipi pache marani magena na rajambiri marani na magendera karoro aso wote kuigora ekyo elier marani ya gachiri yaeli by the right honorable Raila Amolo Odinga ni gavana yetu Simba Arati na wawe de kwa mama na magenda bo bigo tukubulia abantu baitu bache in large numbers egere to kore gentekyo egentekyo kugore chiyo egara to wetu banyora sibako ni ebintu banyore a modern market asibako de wango kore egasi yabo so yogi ko sawa to amito kumbranje moche especially marani abantu marani igo o mugambia ko de koikoro mugambia our excellency Sibarati na the right honorable prime minister Raila Amolo Odinga saa tatu mabe mono kumuranje asenge ete schedule kar tight to abasabire kumuranje gaki moji mapema to attend to our president Raila Amolo Odinga
Oyo no munyakirogo wekiama kia ODM ime ye county ya Kisii ondie kikerosi tabanga tigaba menye be county ya Kisii babagwa sokia asobonge anene mono asokumwaligania omuraiwo umobwa azimiola umoja Raila Odinga se arachi kuigura chinsemo anaboigo gosio lya bene mirobiri gokinia naboigo gokina chichiro chiamarani naboigo echiro eyuende ya ya magina asara chucha kiretare yae asinseme marani nande nabe gakwaliga ni gubene no mugavana be county ya Kisii Paul Simbarati nerora be gakora umurobiriyo na kumutali chinsemo aiga bantu ba marani kwa standby baba ko Kisii baba oyo ndirigocha ko baba olio beire gakwamereria serikali wala laso ete serikali na barache na kende ndo chenga eni bogo ikecheti kale wane round ye Gusii elia etu senseme eliende ndo chenga bakacha bagireta ya mesi Gusii Uganda amatoke bakuru tali obosi Museveni nyonya namwe tamabere chombe chiri ngwachiro chirakini style charenge ni chombo kora chibwa tamabere gondo chenga Gusii anto chituranywa amabere to komenta na matoke orochentora bitise Usini getinginye kengai tokwaga gaiga twaga twatumuaziri tobwatete muina katwara boiko etaya nero wanda muina so kibonzi bakoleta sege kabwe kemo ranga omuguzio bero kogenda nakiroche etari ya Raila nchira kieye era chigotwara okumusa bose era chi toratebenga era chigo mbulito kibwate go chase mu Gusii aseko bwatikana nemero beli kurwa asomuraibiki amagia ODM Raila Odinga ni meta sensemeli ya marani mbachiko babako igora chichira sensemeli aggregation ego obonchelia sensemo ya marani nabo igo ensemeli ya magina timete no mete ensemeli ya magina nga chingeni nchirororo chikurukurwa sensemeli rinagu chinsage chyokonyoru kugoraga yembasi actually no chikurukurwa sensemeli bono konyoranga enka kineroro konyoranga chingeni chiri nguika chire chiasalika igomba bwene tabaligerelie chincheranga kibarabe bakogacha chingeni chiri elinde nchingo salika chaba chigwikera abantu bonsi gemerobele barachikokora sichinsemo chichiamagena kuigora chichiro ya sichinsemo chiri kwane kenga obonchiriria nkogale kabole asensemeli nimetinga emerobele nemia mugabana bwi county ya Kisii abwate gocha se county yo ande nabe gakonyara libagali ya bene na ande nabe gagosemigwa no murebike amagia ODM getambukira kibabene takoimukia nabo gokwane kenga e county ya Kisii ngoskere wasio ayuna rototaite ane mono ase abarai baito onegani rototaite abarai onsi andonsi asole rototebenga oruense meyo endense moende ali asole tereterekende babole tinga nkyo bwatongo chana kemeza onoiga na kinatwa tanga kurigoronga siasa matangana siasa bona onoiga tigabarai batretra magendo kabisa tumeke chinguri zibabwate ase ensemeye ensemeyende tone kinga imea Gusii twabeto kina kurwa sekerenge kemo uchia sekende linde tone kinga no kancha kisingosukere tiri tumaega azi amagene kegera bakuna chikaunti chinde numurai wensemo ye county ya Homa Bay Gladys Wanga ero mugabana twabeto koranga saba subati uri akore mirimo ya yansentire weke nande seginchi aro mwoge wote no Raila ruta otebanga tebi Homa Bay ya ora tebi Gladys Wanga ngaya tari gotegera yaya ngaya tari ngaya tindiko kwarekyo no izina oi katokore na kikwaro chekera sabetenga babe bago celebrate one of the holidays ngwaro chinga omara ibense tamo pingeti actually amatetinga 2025 tigabono toro sige tie kege Raila Odinga Stadium 2025 ntobetoko sherekea mashujaa asichinse for the first time maite tuanalirenga account ya Kisii nero butambe asoro ngoro igarwa Nyanza nabo igo Kisumu echine chichi county chiuka chabere chigo celebrate chi holiday chitogotwara sense ya Kenya so for the first time tabeto comment county ya Homa Bay igoro ngoro Nyanza go chaga ganto gendete komesa tuanalirenga chi county chiri chago chimuranga kericho abono chi holiday nando meteka to celebrate chi holiday obuyamborororo ekero kolete omuyigo yuta tebe bune county ya Kisii egentege tangani obwali mborororo at least county
ya Kisii ngomanyikanire egento gia kabere asensemo yabonjire because abantu bali bagotara bali gocha litukolire na ende bagende goika basiba mache banywe chai bali litoke iga abantu bagusii bakonyekere abarayi bali bagotenena gukwana agali umarayi wense goikate bengana atigire kende Gusii igo kuno gokonyeka asa abantu bali bagosasemeyege yekere gokoreka na Sechi County go Gladys wanga narocho obwoge nalekera bakorete conference iriyo kubwatani chi investors korwa Sechi nsemo anarochinga ebintu mbiroro byabete bigotigarege county ya Homa Bay nero yaberege komesa ina roto ke banga no mate ensemo yende ensemo yoburaro ikyagera kwaliga ni umurobiri onga bunoria kali tukeli mo kwaliga ni kwale ni weekend ba sabaga ni konyaranga bakorara asi hotel bali ndagera ensemo yo bagora endagera igo ase igo obuchino bwate bambo gokina asekerengo kirekenene askolende ntuna Ndizi TV tatanga twa baliga ni kegima umuraya ikira ne ase orogongo rwa Gusii nabo igo tigabara inaboro batumekeli bageli ensenjera endonge na siasa chiuka ndi batware chinkwana asurachi kusanga lichikolia rero no mugeni wito ase studio mugeni korwa ase ekiama kia ODM Samarieta akurukwanga agaki Geoffrey oyo romo nyakerogo ODM Bonchari constituency na boigo omokonyi womuliki county ya Kisii ana tabinga ekerenga kiaraira ime Gusii kerengeke anatomanyinga atomanyinga ikiama ODM nga ikero chibono iga atorochenga siasa ya ODM era achiko kubori Raila umetengo endare umetera ile ne sure bet bone kirugo keli kia AU chairmanship Kenya walire kine sure bet no ntu atereti lakini bono igara Raila umetera bwatu bumanyi asokoleta amo chinse chia Africa na chigo chikonya sana igo tutaitenga agende goroche serikali ya musirire korwa sensemo ya UDA bamubwatisiringa baito tigara ilo dinga asikyo guchigosio igo manyi gente kitokirite mapema ndio best na barai bande tote banga no etore asensemo ya UDA karomo Kenya tuna Kenya niko mwoko boko achibosio raira achibosio ayega kiround yerende ga kitigebenga totiko ibunga ngande bako iberete tigachibosia sebo igo itikolia igo roto tokoranga aba pastor na barabeti kanisa babeti bakubera na numugabana we county ya Kisii ase ensemo ya ATC gokwanera chinchera barachi kobwatia elinde gokianania liberera gendrate ime ye county ya Kisii zote banga batiko enda gosabira e county ya Kisii nabo yokwalgania omurobelyo abogo sabira e county ya Kisii elinde kwene kinganya sai obega koramboro koboko ime county ya Kisii sabudo wacho chumugabana we county ya Kisii abete gote banga nirwete kigime elinde kwene kinga ngoletara bara ibonsi ime ye county ya Kisii amo se abeta osababa MC beire ngora ngana yuko mwaka isiko omokonyo ye Dr. Robert Monda tiangu tura rango na ralia ya aba pastor nabo iko omugabana gwe county ya Kisii Simba Arati abete kago kwana maiga yokomera na nabarai abuo bechi kanisa Buna enchere ya moyo gokiania amaberera agesiasa ayabeire gakororekana imeye county ya Kisii asa matukabwa ngoiga bono nigo abarai bechi kanisa au baumerana no mugabana bwe county ya Kisii Simba Arati na gokora egeikaro elio gokwanera ebitambukero bya bene ebyo biraire elio kugayana amangana yo abarai abo nigo baenekianga county nigo eganeri amasabo asogokora chinguru chake moika ekyo kire imeye county yaiga amangana akolekire Gusii ga nyonekero taraso bugambi igara kimoika amataba unale ai mugeti kuga iga ase county yeye kurukale bono narayo konyora akoleta chisegechi oitana nebinte binke sana biteribia igo una barandia ba bishop batenerichi kanisa tuatebirenga to understand kurwa samariko nga uyo no muikomobe nyachini to kurwania nalia magenderero atacho Gusii igo tuatebirenga rasma tororenga tokoleta abakoleri wanya sai abarabarai banyare gusabira county yetu nense yetu
kera manyinga itekire abantu baumire na lazima tubwe chinguru cy'umubisa na sensemo yaye omugavana Simba arati nigo atebire na chikolenta abarayibonsi amo asokoenekia bunango cya gukora bare siasa cy'omurembe aseboigo ensemo yabo abarayibe kanisa nigo barua ekurate gucyase abarayibonsi guca kuigwera na gucamo asokoleta omurembe bambuli barandiaba bonsi lazima twisaransense n'abarayibande toiwane ngakitobokora siasa yetu ya Gusii ase abanyasiasa eoto kubasaba kuna barayi baino na ende buna bakolera banyasai tafadhali inchuamo twa bolirie mugabano ito abarangeli moikaranse moichamo moiwane amalika ngotebalenga let us come together reason together ekero abarayi bago ikaransa na bakonyora ngo solve bala mangana mangi dibaga toko insight abantu diba toko insight yoyo tokoleto wombochu wostutake kuna chama doro ya barayi ikaransa mo solve mangana politically omugavana nigo abasabire aba MCA gucya gutigana no muswada bwo kumurusya abisi omukonyi bwo mugavana Dr. Robert Monda eryo gukwanira amangana yo alengete engane yo isiko ye assembly and entaite kubolia aba MCA baito nima yatenga mambineli tukobataite go koire vote eryo kurusyo mo deputy obisi kubasabanga so wanja kweno mwa kunyara koranye teneni nyamo kunyetenenia tugambe toroli ogoseire umroli Dennis ogoseire osentugambe nere abali bande bonse bagoseire toro sentugambe tonyole solution ali egente kanye kego tenia assembly getene senate nabo togo konya kurwalia diyo telia ngoja kubalira bune kanisa nigo batebire buna mbache kwaligania amasabo ye county engima asamatuko alibosyo elioko yesabira e county ya Kisii elioko yikelia chinguru chomosunte asebona yatigaire ase abarayibonsi ochagwantirana no koigwera oko igobuna abatumishi bomonene twamuire nga tutwarali tukolia masabo togocha amo chikanisa chospi abarandi bonspi chikanisa chospi togocha amo tulere nyasai kera malikongoto tebyalenga tusabe asomonene na turwase bibe tumuligererie igakuiwa masabaito na kubwenia ense Kisii county kwikebwene ntogo tiwinyuma reporter ya egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi Monjo modelia ayuna rabete maiga yumugavana bwe county ya Kisii kumwirana amo nabarandia bechikanisa au naboigo abarayi bechikanisa asabete bagosanga kegima naboigo yenerenga kientanga nitwabe tokoranga niko bono ebitambo kiro biri getikoreta omorembe ime ye county ya Kisii byategera kubeka amatunda nimetenga engana yo kumurusia bisi omukonyi bo mugavana ime county ya Kisii aberege koreta liberera mono keraba Kenya keraba Gusii kurasinsemo ababere bagwesokia komocha ba MCA batebya ba MCA tigana na mangana yo lenta umuswada bwo koreta magenderasi chiwodi korende sentinde ntangane niko toiguro mugavana kagukwanire ngane yo naberego oberega kwenekia ngati go koigwana kobororo tigaba ende isiko gali bakwane no mukonyo ye babe bakoigwana kine gitambukire kiyakurwa asabara ikuruga gasorgo ngorwa Gusii kera omorembo kweniki gwachinga kichonsi yes omorembe noro urabe goko reta amagendro maete eliogi una abaremi bacha batebanga echa inkuibwererio echa no nenchira egosoboka tirigosoboka lakini no na magendero yango tebinga FRIDAH amagendero nkuigwale eliogi aseriogi magendero tayo no na ase enka asumu sacha no mukungu bako babakuoga okonyoranga no na abanenchira bagokina tinchira erendonge bagokinero obwoba okonyara belingeterioka
ana otebi example ke mani okonyoranga omwana niga gocha sumuga ko motebinga mama taranga kende muga kanera ko motebinga mama unaro mube omwa elibwaye omwana ndo mnyago cha stata tata tanga tekende omuntu ja otebinga una mugaka aro mube omwa bono banyoranga omwana oyo obeire agakoba asigati omwana oyo niga agendrete gosaleka nona se orogongorwa Gusii yaranga barayimbali bakwenda bati wateye umugaba nanga unuyo aromube unuyo arabu ndo banyoranga magenda hogoitana batumana banyoranga nona magenda pe kunyarika nasigo ekene tambukire kiana ndeke tambuko tutete koranga abantu babagweso kigima kanisa chionsi abarayi botenga ekero chikoleta siesta tenga ya no molembe tutaite ndo chikoleta siesta chiko tumania abantu amatanga tenga ya ndo tutete ninki amagenda ekero nkoinyuligwa nga job ritkolia rero umuswado yiboko murusia abisyo mokonyi bo mugavana no ngokolekana uri naendelere ritkolia rero asomo konyi bo mugavana aganiri goika Siwe County Assembly ya Kisii ritkolia rero timeti bona kubatikana ningwane iyo mugavana timeti nebege kumutanga goikira nase county ya Kisii. Yes, maite inengana turabe tukubwati kigima ekyagera no nyangu ikabono iga ino mugabo no konete ba MC barakwana nandi nabo bwato umuswado yo nabo bwato umuswado yo nende manyanga ensettlement bono iga talinga elio montakuru guchika kuika barabuna barabona ekyagera ndo gwete libago be kumuswado inga mugabo na sukakando sukenzemo tibato de mamontegera kolinde ngana abaliki baitu bamangana maye anene mono omuliki to Mildred Mumanyi maite CBD na boygo account ya Kisii town ngima yako bakumulekera narali yagendrete ni maite ngana abatumanya narali ya arachikoba bunge ye county ya Kisii. Okay, kero mwanche muri yatokoligereria amangana alengete kisemi maite kisemi ne chechinge nchomono kero ngakira ababunge mbagendete gusira kisemi betokorera samatuka mange bagwesoke nabo igokoena na chibasari na kwenekya ngangukine bale ebirengo bye kisemi gokurwa asekerenge kemogo cha asekende kolende ase bunge ya Kitutu cha South omubunge wensemeyo Anthony Kibagendi anigo litkulerera beteka gotalia chiskuru sensemeyo nabo igokwenekya nga ngokwanale nababwatani be kisemi ngaita oberega kulira nga omwako oyo goika amoncholi abeka goikiraniwa elinde kwenekya obokoleri obuya ase chiskuru omanchi muri nabeteka goikirana ase skuru ya Nyagisai nabo igogotalia chiskuru tigango to so sensemo ya kabere ye studio toigwe nare yabeteka gokwanera.
Kuyakigima eyonero etaro y'omubunge okitutu chache South Anthony Kibagendi ase chiskuru na bigo kwene kebnango kinyale ebirengo byekisemi ase chiskuru ekyo ajabungo nyirigwa ngali tukolyalero nali actually obocholi bwa LSK bogokolekana Hatimetia se county ya Kisii ndochiko kubwateria se obuagale tokumanyinga ngaibora bebo kolekana. Ime county ya Kisii ni gobora go korerwa ase ekigambero ekeneno kia Kisii lokota. Abuno ase abuno torabika koranga nigo obochikora go koleka. Ase abarai au na bwiko abawakili baraba wikirana enseme yuri kwene kinga. Ngocho runde. Ekemina negetindi sana. KERUBO no morayo monene bwensemeria LSK theuri arachikoba kagotiga ikiruge ikyo nabo igo kwarigania omorayo muya nabo igo kwenikia nga obokoreri obuya bwene kirigo asensemeria. Yes nainde egati yabare bagande tukumurekirwa anene mono kurwa soro kongorwa busino Mwanza umbati oyorachi kwamereria ekirogo gyo chikobanga oyorachi utenenera abasacha usaso mono bekenye moleronga male representative. Oyunerega chi yabaraiba bale eriso korwa Gusii abarachi kwamereria ekirogo kyasi biko twabitabona nige ekirogo kekebwate akemina negetindi omwakoyo nyoranga ekyombeke kya LSK na kige koma gekorongeya eserikali kadenga eserikali ya bunichiko eserikali mbuyere ekena kike ekyombeke koba gekumurikiranga eserikali mbuyegendrete nabo igo korongeya lichiko nabo igo konekinga lichiko ngubwatigulire ase ense yeke kimaigo mwanchi muri elia ayo amona yanda mange ntobeto kokubwatiria ase nchira yoboikirano elinde tokumanye ngaki yasensemeyo nare yagendete kokolekana nimetinga abantu mbaroro babiri bagutuma ujumbe bagendete kobwatia omorobelyo bwensaki bono mambya korwa ase chinsemo ndete tobasoimeyo omorobelyo nabarobo bayigubuya barorokanenga nabarobo babiri bakobwatia omorobelyo asensemeli emitandao Ndizi TV News Digital ndochenga baba Adrian agotabanga korwa igege chiduka present mbiamono sana Kirandi Dennis watching live from Nakuru City mbiamono sana Dolphin Mora atanga good morning Job FRIDAH and Abigail agotabanga wish you a happy day to Dolphin. Dan Ogaro agotabanga watching live from Kisii Nyaura agotabanga mpaka mwisho mbiamono sana Enyera Yeli Tongo Jared Oura agotabanga niko present nikiwa Lower Karen Nairobi na wafuatao Andima Douglas Sheila Kemunto Kefa Atuya Kirwanda Best Rose Michemo Matumbo Junior Reloaded Beatrice Kiyondi aka Gesare Plan B Hillary Elijah Salome Onyoni omwana zilizopendwa atawanga Atambo Sekia Joseph na Kirandi Dennis basoe imeyo morobelio timeti job mbara babere bago soe imeyo morobelio bono mambia ndoche Dan Ogara tabanga watching live kurunyaura mpaka mwisho ndoche boigo engera Yeli Tongo niko present kiwa Lower Karen Nairobi na wafuatao Ndima Douglas Sheila Kemunto Kefa Atuya Kirwanda Rose na boigo mbwa ndoche Plan B Shem Kibwira tabanga hi Shem FRIDAH Shem watching from diaspora kama kawaida nikiwa na marafiki zangu Peter Nyangate James Innocent na Felix Niamke na my son Spencer Bran and all my friends via Brian from Dubai. Sophie Kefa Sophie Mutangi atebe morning team a wonderful Thursday mnanya South 20 ile tuabeto korali tukolinde wishing mashabiki wote a lovely day kurwanyanko junction well represented eno kumochere welcome FRIDAH KERUBO ime yomurubeli wenza keri tukolitangani kokorora ime yensa kianda litanganya la korora yomurubeli wenza kia ndo chekene ligisemba tanga Sara Job FRIDAH good morning I hope you are doing well extend my regards all ENSAKIA FRIDAH ENSAKIA viewers this morning Ocharo wela watching live kurwa Aiga Sensi Kisii Henry Ochoki daktari kurwa Itibo City county Nikondani wegondo chenga Grace Angwenya tabanga watching live from Kijauri Nyansiongo wapi Fred Monsioma Eric Osoro Zakari Makoli Dennis Kirandi na boigo omwana omo Ravera Lilian Kerry Diva Yeskimo na bigondo Duncan good morning watching live from Kiamuka masugo mwanchumuri Ndizi TV lero digo to enda kubwatera na hey Abigael Nyanchama na imeyomoro INSAKIA igo Abigael Nyanchama nero connect
kinga chibi chaboigo na maringo ikirare sente bwikira nambara byo bose twabeto kwiba Rose Michemo agatabanga ako president korwa Nairobi pipeline nigagendete kubwatio morobeli akwirukanga omungina Edel Monte na Habi Naftali Onyango Jared Oyunge engera yelitongo Jared Uru Zakari Makori Moginda Victor Omondo Miyenda Douglas Ogega Salome Enyoni Shila Kemunto Kalista Wanyatieko na mashabiki onsi ya Ndizi TV atabanga soa imeyo morobeli mapema mbia Lydia Mosia atabanga together mbia mwana sana sewali wagendete kubwatio morobeli Enoch Mochera atabanga good morning watching live from Isebania border wakiri bya Nyasaye ngancheri na litukolinde koganiria staff togokora egasi nabo customers Kenya na customs Tanzania asubuhi njema atabanga pia siwezi sahau mamo Minto Batsheba kwambuka ole biombe mwanyabando atwale mambingia agatebanga na Dorcas Kema atwale mambia engia yes Dorcas nigandrete endrete konyora okobwena ande ntorno kwikinanga Nyasaye nabega kurambura ko kwae elinde Dorcas abega kubabia Thomas Sangara agatebanga from Kisii town pamoja hadi mwisho mbia sana Evangelist Masosa Risosa agatebanga Brian Kombo from Kisii Ogembo tuko pamoja ngagetenga abuna babere bagoswa imeyo murubili wensakia bono mambia yes montumero Ndizi TV tukamambia mono astonde tukubwaterana ime yo murubili wensakia asikolinde kera chikoba entunda ya gatatu mugeni kitu torabe tugutwara litukulia lero ntubate omugeni tokorwa asensemeli ya bonchali oyora bekago kwanera etaro yo muraibekia magia ODM ase county ya Kisii Honorable Agaki Geoffrey oyole ase asensemeli yo bonyakerubo bwekia magia ODM korwa ase bunge ya bonchali boigo ole omokonyi bomuliki bwekia magia ODM ime county ya Kisii gogekoraga ense ya monenuso kagitengana barabeka gwikirana ase studio elinde tobeto gusanga amange asikendo mwanchumuriria Ndizi TV bunabo tambe enchunda kabere imiyomoroberio bwensakia ni goto kumurekera ayire obolito ase ensemo ya magazeti ase nabenko bayira gwetera ase gazeti ya The Standard nabo asensemo ya neni igonda benko mulikera ali omurikibwe magazeti ye Daily Nation aberiga kumulikera ase gazeti yo ngwana turasumu tumukomo ketosio miasituka kolendekero turachukwirana ndochukwirana tobeto kumanya na Rariaya alimolekeire ase ensemo ya magazeti Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omwana bwembe bagatebyo omwana bwenguko ngaye abakoyo abana bukorangeria obatebi ngayaya musibati oyo mino nonya tomenya teiga nabwata amamocho nekene ntageto kobatebi nga bantu bali bakare ko babwata amasikani asa abantu abanene bantu bali bakare igo babwata basigeta amachiko baetwe yogokinia enka aiso gotoka nga omochaniriye obunira amachikaya nabarengo kora amamiguno anyore n'abantu ora amamiguno abantu abanene no muhaje kabisa okore tu musajore bwoja ara mamigusi wakwemete sawa sawa bale mangaye mwana bwenguko gatebyo Gento tikerie kiya sense yebuna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio ubwo komenya okuya webwo bwiga
Tutebe abantu abanene boka kusinone muntu ndi bwensi nabako. Nonya muntu ndi bwensi. Nonya erero iga. Oiso konyora kwanyore head injury. Nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja. Si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria. Alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa. So haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira rituko ria Ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro iyobo chenu ubwo mubiro. Igoro breast cancer screening. Inabo umuntu atakire kuyekorera every month. Every month siku ya 10 after period. Ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagocire turi kunyara gukora mirimo iri kwengo kora umwana ataraike emyaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ebintu biri abareri b'umwana bakomukorera karo moke na bibigo shape future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebo chenu ritukurie Juma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukurie Jumatatu chinsa isanu na ibere nenusu chamugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mubero na bwo obonda bwao. Omwanchu muliriria bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televisioni yao na mbeyemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV Obwansu bwo Gusii. Ine omwanchi omurigereria no manyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche FRIDAH KERUBO twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya are ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito nabwo tugochikutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke bya orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo na kibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseto ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyechamambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemerongebere naine
bono onye kendegi akorekanire ase kenyuru kiao ekiota gitutumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye ase simiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasure na kubekora roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime no manyatale sikubika beza urushogora masese abeto yona no meraka gasoka ne bagi onde ine bintakwena na guchi paraga sigoro yabeto ko tewa genda utanganya gete karare ko soko sari ko mate sinya de inga kina so kire ngoira nandi kinsa gete na nyabeta Waswahili husema siku njema huonekana asubuhi. Yani litukorigia nigo likorokana emambya. Negati ya byorokereryo byeritukorigia nakagaso gensakia. Ndizi TV ntumanyete obobisi bweritukeri bigia. Nakiyekogera tokorentera omurobiryo bwensakia. Umirana na inche Job Maangi. Nenche Dorcas Kemuma. Kya litukoria yiki uchakira Jumatatu goika Ijumaa. Uchakira chinsa 12 goika chinsa sato chamambya. Tukumanyina na lialia aire obolito ase amagazeti. Ayagenderete ase siasa. Chisemi. Dichiko. Obosombi. Nabo igo na yande amange. Wakire bya Job. Wakire bya Dorcas. Na kwereganira imiyomurubiro bwensakia. Dorcas ni yariganira bene asomurubiro bwensakia. Nencho boigo ni yariganira imiyomurubiro bwensakia. Naye yariganira bene toroseri tukoriao. Gusii bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretera obukoreri bwayo egesiri na muno banyore asorusege rwaburu yakegima orure imechi nsamu kiri kya yogo mbara bali na yogo primary nigo bakuru obukoreri buna burya bwo kubatuka kimbego go kya setugo yani artificial insemination asokwe nyorera embego iyo iragero nyore tugingiya insira iyo wigo itali gwakona maruire ayirira natalira eduka ya Enokem yo mu cy'obusungo eri kwenyorera amaryogo yo gusyalira bimeri endagira nechi supplement chetugo amaryogo yo gusyalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora imiyo mu cyo Kisii asinyumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyira angena Market Plaza wigo urusegerunde nigorore mparabale na Shell Petrol Station imiyo mu cyo Kisii iyo yakarukiru Falcon Station wigo naboko bakira esimi Enokem Agrovet growing healthier future one harvest at a time. Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko by'igoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero n'ekimashini cyekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo banteire nekeombe gya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri yobwo sangu getangu kuna unarega kama elaptech Dynapath Laboratories itari itumu ya toro kurira marwiri na malaria kuri tore sukari twapima blood pressure kupima tore kidneys kupima tore liver function test zonse kwa laboratory
nkuru barobokorere buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology. Abo igokorenka amarwere buna HIV, brucellosis, gose oburwere bw'amabere, arthritis na yandamange. Boigo nkorenka bare omubere bwensi asamarwere buna prostate cancer, asamange. Batalire imeyo muchobosongo, asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Uburundi bw'iki matatu cha 14 seater D2 PSV Uburundi bw'iki bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive ubuje bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bwa Kigali gya NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yandamange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakeresimi umu manager Rocky Driving School. Eskuru ya St. Anne's College nigo togoko ari bagari okumenta ebirengo by'ekisemi ase chikosi ao ndobwate ekosi ya ICT ase kerengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndobwate chikosi chinde buna CCTV technician video editing and sound production computer technician and programming web design egatie chinde ndobwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bali bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisii asamaga cha Uhuru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity Nyamira asamaga cha Timi Building ange na juakali asepare kogenda yanchure Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba entangani Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani Suneka amagacho a Dennis Adwea ase estage yechigari cha Migori Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani Rigoma ase chiro ya Rigoma ange na Vision Point sako Voigo branch ya Borabu ejuego toka imemo choki jauri Erio kwerikia nigo ganeirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chyo kwerikia St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Omwana bwembe magatebyo omwana bwenguko ngaye abakoyo abana bokorangeria obatebi ngayaya musibati oyo mino no tamenye teiga na bwata mamocho nekene ntage tukobatebi nga bantu bali bakare ko babwata masikani asabanta abanene bantu bali bakare igo babwata basigeta machiko baetwe yogokinia enka aiso gotoka nga omochaniriye obunira machikaya nabare ngokora amamiguno nyore n'abantu ora amamiguno abantu abanene no muhaji kabisa okore tu musajore bwoja ara mamigusi wakwemete sawa sawa mwana bwenguko gatebyo
mwanchumuriria Ndizi TV na kwariniribene ase entunda yende ime jomoroberio wensakia ase entunda ya kabere buna botambe nigoto kumulekera ayaire oborito ase amagazeti ase nche buna botambe job maangi nigonko baira wetira ase gazeti ya The Standard. Aha, akera sensemo ya nembwate gazeti ya Daily Nation. Ekato kumulikira gazeti yo na mange omulikibwe gazeti yagendete kumulikira animono ase page entangani torochenga umwaka yoigano mwaka olipu iya ekero kuligereria umanchi muligereria liboli ligali no mulikibwe gazeti yo ngaki bali baiboletu ase chitariki chiga emeronge bere na kianda cyomutinyo yiga okabere na kibago chengera litukoli yabo liyo koiborwa igone ngane mulikire ase gazeti yo ya Daily Nation ekero ndabengo kwigora page ya gatatu imbegi kumulikira asobwime chinga kyecho bayigone ndoche ase page entangani ndoche ngane mulikire gali irobo litokegima ngakibono umuraibi amagia ODM Raila Odinga agochikorwanira kerugo kyobonyekerugo ase chinse cyobumo bwa Africa na kyarigere tigosenga kingane yo abono yabeirege koligerwa encherengao ekero ngali chikoli nyali abereli gwetigwa ekero kuli elyo mwanchu muri umuraibense obere kagosira omurayibiki amagia ODM nabigo kwene kyanga ankonyorale ekiruge kigo mwanchu muri elia engane yo ninchiko imurikira sobweme ase page ya gatano nalimo nabigo ase page eli ya gatano nakabereka tokulira nabigo ase page yo entangani nigo murikibwe gazeti yo amurikerete nakibono okubatkana no morobelio bubwa gachiwe chinyomba cheligolire ensekegima ase abakoli emirimo bagendete chwa eningo yabo ya 1.5 ekero mu Anthony General Justin Muturi abereka ko bolia ensemeri ya Kenya Revenue Authority gosekere nga gosangereria nibeyo nigo bagendete kogenda mamincha neli chinko kubatikana no morobelio yobo kwaga cha chinyomba chiligolire ensigo mwancho muri ele nichikwegora page yo moelio elindembe ginkumulikirengane yo aso boimekero chenga ase page yentangani boigo nige mulikirete ngaki amateyemo yabetege konyora ogwakwa kubwatkana no guitwa kwe lecturer korwa St. Mary's Lane University of Nairobi oyobeteka gutoki kana gusomo biroye ko gutoki kana ase egetaseni gechigali ya country bus ego engane yo ne mulikire ase page ya kabere aso bwemigo manchimuri tatuske motu elinde tobe tokoligereria amangana yo airobolito ase page entangani tobe tokoyamarikira ase obwagari page ya kabere omwanchi omurigereria nigo emurikerete ngakibono chi university gosoko boligo kwa rurugo cha ase chi university bali bakobetereria aborokigwa kogenda ekanisa metendo bataborokigwa bali bataligo chikanisa kolende university ya monigo yaberege kumurikirwa yaberege kobetereria aborokigwa kogenda ekanisa kero koligereria se murikibwe gazeti yo niga mulikirete ngaki omowaziri wechisemi Ezekiel Machogu abetega kolige gosiga kurugo chikanga babe bakolingolia emerobelio ase university ya Daystar nabago kuligereria obokoreri bwabo kubwatikana naborkiwa bali batali abakristo ababere bakobeterirwa kwene kyanga ngoso abali ase kanisa kolende kubwatikana kerali koiraniria engane yo bosiwe bunge niga negetinga aborkiwa bande bonsi gose university ya Daystar nigo yaberige kwegererana kwene kyenga morki gonde bwensi ogoso ase university yo nigo ago sign code of conduct yo koba ege kumulikiranga gose niga gwanchirana na machiko ye university yo gwanchirana gose ngakobwatikana nemerobelio no kobolya ko university yo nigere yege Kristo igakiro morki gwago swagali ngo sign yale ogwanchirana kogenderera koba asensemeli yobo Kristo igo mwanchu muligereria ase page yo ayo naramulikire ekarongoligereria se page yo na ndo mwanchu muligereria
ni go muri kibwe gazeti yo amurikerete na kibono amateyemo egenderete kurwa okuboria obo tukigokorekana kubwatikana no gosiria kwa omwana obo oyore lecturer nabo igo obeteka umubiroye ko gutoka ase ensemeri gosase egetaseni gechigari gya country bus hanige kwene kigwanga lecturer yo nigo achiete omoyega bwo kumoenia ise omoro kigwoye ase university yo akagenda kuika sensemeri ya Vihiga chinga ki atkolito moyego ina boygo koira na chinga ki alikoira na ngana lia abolete magega yo gokorobo tukibagacha konyora omuberoye ase egetaseni kyo kyabanyigo no kubuli okwabere gokuru ase amateyo kokora obo tukibweme na boygo nyagosira Samuel Mararo konyora obwene bwaye tokosika mutu ase page inde ase page ya gatatu Mwanchu muliani go omurikibe gazeti yo amurikerete na kibono omo prime minister Arira Henry arachikoba kakokora etara ya bene gwika ase ense ya Kenya akobwatkana no konyurwa kwena na orobotri wa bene asokwene kia omolembe agati yechinse cyo ibere go Mwanchu mulianga ense ya Kenya ni go yanyurirwe kwena na orobotri wa bene ekerara bekagwikirana ase county ya Nairobi nabego kumera na nababwatani abwarabe bakaba gukwanira mirobirikeli ense ya Kenya yaberige kubeka inde kwanekia omolembe igoma nchumuliye na inde ase page yo ya gatatu anige murekerete nga omwako igantumetenga no mwaka olipia nga kilipia babies gusaba abana bali bayibwire kitalikie 20 na kianda cy'umutinyo kabere nga kipago cyabacengera litkolyo koyiborwa kwabo keraba murekerete mungwano yo maserieta Boniface ongera asibakane kyanga asomwa osase litkeligani igabereka go ikemiaka 32 nabo iga the same time obereka go ikya emiaka 53 omanchi muri no kuburukana kayendeta kwene kigwa ekero koligereria nga lipi yego cha after every 4 years agosenga kera emiaka ne yabereke gweta kero kuli mungwano yini gabeteka kuibura chitalike 20 na kianda cy'umutinyo kabere umwaka bweri bweyemo chimikianda ne 90 go no kuburukana kwa bere wako ene kigwa akubwatikana no gucengera kweli tukeliyo koiburwa asibali babere bakoiburwa chitaliki cyo 20 atogosika mutu ase page ya kane ani ngo muri kibwe gazeti yo amurikerete na kibono bali balikora age ikaro kia bene kurwa sensemo yobo mubwazi mila umoja na boiga sensemo ya Kenya kwanza ababete bagutwara kumurikira nga kyoko igwana kora bego kwene kigwa gati yobo mubwazi mila umoja na boigo sensemeri ya Kenya kwanza kerwa mulikerete nga kyo munyakerugo Kalonzo Musyoka na boigo munyakerugo ibale ko konya na nere kimani chungwa chinga kibabete bagutwara igikare kina boigo gosokya oroboti rwanadiko murekerete alibabete bagwanchirana serikali bege kubwatia elinde amangana yabeka gusonsora guseme chandeli yale ngororo ebeke gusonsora aniga go chamagega yokwena na oroboti rwasumu bagani oyomo meyomo cyo Nairobi ya mwakolieta mutinyo 11 kulenda sigwe kirabono igo kubuligo kwarurwe nga alibabete bagukwanira abeka wikiranirwe gotaka kwemanya mange anaboko igora gosina boko nyolere gazeti yago ya Daily Nation page ya kane obego kumulikira amange ase page ya gatano ni go mulikibwe gazeti yo amurikerete na kibono murayibense Dr. William Ruto na boigo murayibe kyamagia ODM abanyolire na inde enchere ngao nga kibago chikwene kyanga osinga babere bakobwatrana na gokwanira na kibara ene kinga 2/3 gender rule yabereke goikiranirwa boikiranwa kero muri kibwe gazeti ya mwalikeretenga engane yo ya 2/3 gender rule atera bakego ikirana yaberege kugwa ase emyaka 10
Oni oroboti robetero kubekwa busi bwe bunge nene ndoko ne kyanga mero bilkibara abe bakobeka kero mu waziri asensemo ya agenda babete bakumera no murayibiki amagya ODM nabo igo kubeka mero bilyunga na kibara imukige tambukira asensemo ya Kenya ko ne kyanga umurobiri yobere ko gwikirana kero bayene kiringa nigo bere gukogwa asemia kaikomi go manchi muri gotaka kwemanya mange nare yabeteka gukwanirwa ase bunge kero mu omonogeli bwe bunge nene Moses Wetangula abeteka ko ene kyanga nigo babonete koleta robot rwabene nabo igimero beli barochera abege kobekwa ilinde ko ene kyanga to that gender rule yabere kego ikirane gotaka kwemanya mange nyare gazeti yago ya Daily Nation page ya 5 omulikere engane je page ya 5 nalimo anige mulikerete nga murayibiki amagya ODM Raila Odinga nachigweti umurero asokonyora libaga lyokoba umunyakirugo bwechinse cyobomo bwa Africa keroba ene kiringa nigo committee abeteke gwikaransa bene nabo igo gwetia amachiko amagia sebarabe bako ene kyanga na kyobo choli bubunyakirugo borabe bogo kolekana igo muri kibigazeti ni gamuri kirtenga Raila nachiko bakagweta lichike lirabere likobekwa ekero commission yabetege ko ene kyanga nigo barabe bako ibwatoka ase umwaka w'ekiri bubere 2025 ase umutenyo kabere igo lichike liri yabere ligwetigwa gutaka kulimanya asobwagale borabe gukwenyorera egazeti yo aya Daily Nation ase page ya 5 nalimo kerangoligeria page ya 5 na kabere anigie mulikeritenga Raila obereka ko ene kyanga taligo chigotikana amangana siasa twarere mwanchi muri elanga Raila obera somo style motu ko ene kyanga ngo mulikera robo koleri we serikali na mona serikali iga ya Kenya kwanza bono igani goko bole kwa bere goko Osama boli niga berega korwa kurasaba Kenya obaga ntiko manyanga gakorwa agoseka kwenda kwa bumunyakirugo AU siasa ya Kenya na kira chikobaga koba kolendero manyena oberega kwene kyanga ikiroge ikyo nge kumutanga erego kora siasa chinse ya Kenya igonga gakorwa roro goikabe gakumurikira amangana oberega kwene kyanga barayibiki amagia waipa Kalonzo Musyo kanabe gakumubwate sia kyagerero babere bakobera nere babere gotara osobereka kumuegeria ebintu bibere bitatu obereka gotwara obumanyi na kyabwenerete koba asense maili gaya ni gabeteka ko yakwana abuli tukoligoro ekero babwatege ikaro kyabene galese county ya Homa Bay achinga kibabwatege ikaro kyobonchele nabayo kulielia ngaki antu bagani tiko gacha anyway yabo asense ya Kenya merobelikeli barabe bagoikirania Manchimwe toketikana naye nigo tokande maseyemo goika ase page ya 10 ase okubwatira na kwaberego kwa nikigwagati yense ya Kenya nabo igo Ethiopia ilinda kwa nekyanga obokoleri obiyanko nikigwabole ase gati yechinse chiberekero kuri yanga umurayibwense Dr. William Ruto nabeteka kumerana no Prime Minister korwa asense yo ya Ethiopia Abiy Ahmed ekero batwalete enkwana ya bene ngakibara bibako bwatrana linde kwa nekyanga obonchelia no kwagacha enibo ngokolekana bule ngakibago kinya obolemi nakibago kinya ensemo yo botugibwe chinsu nakibara bebago konya na asense moyo bosombi asense moya ICT naboiga asense mo yobochenu Manchi muri ile igomba beteba kumurikira amangana yo asobwagale naboigo kubika emerobelio na kitsinse chiberense ya Kenya naboigo ense ya Ethiopia chirabe chigo konya na igoma manchi muri ile ayongati yali agenda kumurikirwa ase gazeti ya Daily Nation page ya 10 bayiga se page yo ntege murekerete nakibono ko ngusana na ko ngendete ko ene kigwa ase county assembly ya Nyamira county ya Nyamira yaberege koro kyuko ngusana na kero babete bakane kyenga obocholi ase county ya assembly ya Nyamira mbo bete bogo kolekana gusima chiko tabete gakubwatigwa anamona sensemo ya majority leader Abel Mukaya, deputy majority leader Edna Mora
naboigo majority whip Nyambega Gisesa naboigo deputy majority whip Jeria KERUBO atanga muri gazeti yagatanga asobora yobo nigo babubwate asinchire tanche egose asinchirelie tancheiri ngamba bete bakubwate machiko asogochorwa gosoa asibiro gibyo umanchi muri gotaka kwemanya mange nyorere gazeti iyo ya Daily Nation page ya 10 obego kwerigereria amange se page ya 10 na kaberekera ngo kolera nigo muri gazeti iyo muri keretenga kibona abanyanyimbo bayimukire getambukiro nabo igokoenda kumusasimo mu nguru bunenchereyemo ayogokeania ogoichoriro akwebirengererio igo bararirenga enchereyemo barabe bagokeania ogoichirana kwebirengererio no gosasima ekero goikirana ase police station ya Central imeyemo Childoret nigo kwariga nigo anamaliogi ya matera nabo igo amasabo gotaka kwemanya mange mwanchi murigereria enyorere gazeti ya Daily Nation obego kwemurikira asobime Mwancho Morelia ayune gazeti ya Nation ya karire bono teto sukegotia ase gazeti ya The Standard gazeti ya The Standard engana emwamuneringa bono ni gugashagwa egento kelia taganetie osechindo totiri chimbe ataganitie bono okoranga chabere chigoikerana yemaega yomurai bwense Dr. William Ruto nomurai obobumu wa Azimio la Umoja Raila Odinga korakana bare amo haha nigo umonsemo bakubeka amangana abekire ase amali kamarabua na kwagatwa nerangi embalini agotebanga nigo amangana rigadi gashagwa beteka kwana amatuko akare asabe batebanga nigo Raila aganeti gotwara ogokwanania nomurai bwense Dr. William Ruto asikwenda atetenga nimbe gingo gita emegwa yonsi kone kinga Raila tarigosoa ase State House ose tarigosoa ase serikali kolende bono ogoigwana kwabego korokana egati ya Raila naboigo umurai wense Dr. William Ruto nigo bono ko muire go komwa umukonyi umurai wense rigadi gashagwa ebirengereringa bono ensemo yane nereliye erachi koba asibotoroche ase gazeti ya The Standard ngana emulekere nelinga nigo bono ere amangana amaya ochia ase abalimu maega yekyombe giati kone kyango bakabalemero balimekeranu ase okonyora egekendo korwa se amarweire bose insurance boigo ase gazeti eyo torojengana ebere kumolekerwa abo nelinga ase page eyo entangani boigo nige kumolekera igoro yensemo yeserekali etali kwigwana na nensemo yabaliki ibamangana amaya oboigo ase okoboko kwao wokolio nigotoroche umurai wikyama kyawa ipaka Kalonzo Musyoka na boigo umurai wikyama kyana Kenya Martha Karua baligera neti ase bonega kumusana na kugendrete ase obomobwa Azimio nga ningora chikuira bibaga ria Raila Odinga toske bose bikase page ya kabere ase kumulekera kigima igoro ingana na igago batebia anene mono igoro yomurobelio muya bokwana na egekendo korwanse ensemo ya marwere gochiase aborokia oyora chikobakonya ase bono abalimu bali babebe banyuma ine nigo bono barachikonyora egekendo nabo kwegwa libagali abene kwene kinga onyuko bwate abana bwetani bane umwancho yo muna bakwira abana bane abeka segekendo kyamarwere naboigo umwancho nde ababeke asegekendo kyamarwere ase boigo engana era chikokonya abalimu anemono ase ogwekenga namarwere nabokoke egokenga chinka cyabo korwase amarwere boyo nigo epeji yo kwanira igoro yetaro yomurai bwense oyuboigo oyoro monene bwabo waziri asense ya Ethiopia igoro yogotara kwaye ime yense chwa Kenya enchera kora chikwene kinga obwamatega cyechinse chibere ngo chikobabore obuya ase boigo torochenga nigo asoko boko kwa wokulyo
aha engana ebekira aboneri okwanira igoro yekyombe kwegerera obwene bwaborokia anene mono korwa sichi school chichi secondary kupet abo babere bakorwa amaganyo y'amatuko 18 nga serikali se ekyombe kya TSC kebege kwira ni kibesa babete bakona chago kyase ensemo okwagachwa kwa kinyomba ase amagoli amake eyemaega yokorekananga nige kambeka batatenga kibese kibabeta kona cyo nigo babeta bakumachwa bakonachwa mamincha eri kigone go bagani tibarenga toirana eri kibese kito eri ndo tokogenderia namagimaito twende peji ya gatatu kwaniranga nigo abakungu babere bagenda tekurwanerera nga yumo sacho ibo arachi koenigwa ase umukungu oyomo aganetinga tiga obutuki bokorwe entomanyenga ninki keirerete akabaga gosiria obugima bwaye kulinde ase omo oyonde awotebanga aye awotebanga ti obutuki bokoru naye otamurende tebuya engane abere koleta botantanu nokumusanana ase enkeyu ase bunoroche igabwa ase gazeti yawe The Standard nigo toroche ebicha ye sanduki yokomwenia nyagosira ase kulinde bonega emusanano ntindi agendrete tuskibose wika ase page ya kane nigo bono omurai bwense Dr. William Ruto aganetinga bono tiga aba waziri bae bane kinga ngobeka balemero billions teneni ase kinyomba cyoboralia linde kwene kinga nkomanyi bale aba Kenya igo yemiro babere bawikirani ase page torokinga no murai bwense Dr. William Ruto mokonyo enabo igo aba waziri bale ase ensemo yegikaro asense waje bakora emisangerekano yabo waziri nabo yebikaro byugokwanira igoro yemiro baganitie ego kiwikirania ime yense yaito ya Kenya nigo obolichiko kwabeto kurwa ase abisi cyo bomoteneri wabo waziri Musalia Mudavadi oyo beta tabanga tigakere wiki kera omwaziri bose omolike obutambe ase wizara aina kinga nkobe kale omorobelio oyomo ase ekinyomba cyoboralie olinde kone kinga aba Kenya nkomanya bale igoro yemeroberio serikali yaberege bekerania ase ensemo yamagenderere ase boigo etoska bose wika page ya gatano igekwanira igoro yamakomu aba Kenya bagendrete wetera anmono ekeroba kuligia emeremo ase chinse cheisiko nigo egati aba Kenya babere bakoranga babere wetera amakomu anmono ekeroba kuligia emeremo ase chinse cheisiko aso konyoranga nigo egati kampuni chiko bachikorwa kikorwa chiretire igoro kigima ase aba Kenya ase kolene garwa wikerana ase chinse cyo banyoranga enjera to abeto kwana adanga kwa ground vitu ni different yani bintebire etobauti kigima engana ekobage koletanga abange babo kuba bakonyoranga abakonyora chinga ki chinkongo toskebosyo goika ase page ya gatano na kabere ego kwanira igoro yense Raila abeire gago kiria bali baganetie abe gakorwa oyora chikoira libagali ya bene ase obomo obwa azimio oreda bona ni gabira batebanga incha se bona iga egento ndigereting kelinga nakina chikoba omunya kirogo worogongo wose omoteneneli worogongo rwa Afrika kolende ase abarayibanda tokomo bekera bagende tokomo sabanga tomanyinga ingora chikoira libagali yao ase toroche inga ase gazeti ya The Standard nigo toroche omurai wekiama kyawa ipakalonzo mzioka omurai wekiama igya usawa party boygo omugavana omokoro gwe county ya Muranga Mwangi wa iria oyo kabeire omwaziri wo kolenda enzi yaito Eugene Marwa na boygo Gideon Moi bale isiko yeskuru ya Kabaraka high school Moi Kabaraka
ase babete bawikara bako kumirana na kugani gusanga igoro siasa chigendrete ime yense yaito ya Kenya anmono siasa chiobomo bwa azimio toske bosi wikese page ya 5 na 3 nige ukwanira igoro y'umugabana we county ya Nakuru Susan Kika oyo betega gosyoria emeroberio w'imyaka 5 gwamagenderero ase enseme yo sabetega tebanga nigara tukumurikira obochenu amurekere ensema kwene kinga amachingo tokare chisembi okorosi gwa kwenibo oburendi bw'endagera nabo igo amagenderero ase ensemo eyo negati yemeroberio omurobere cyo cyako cyakiro mwaka w'ikirubere nemerongo ebere ne tatu wika omwaka w'ikirubere nemerongo ebere ne tano nebere ase barati kwene kinga ngukera nibare amagenderero omoroberio obeto wikera wokoba segeti kyanyayo kere ime iyomochie omonene onakuru ase egati yebintu abetawate barati wekerania noko nekinga oberega kwagata chikiromita chiri bubere chechipara ase omoroberio yokorukunga imarisha barabara program oyo agane chiko chiwekerania ase ensemo ejo ase boigo engana erengete chi county nikotoroche ase ensemo yanse ase gazeti ya Nation omoriki we gazeti ya Mombasa governor in sport over disappearance of 54 million nigo omugabana gwe county ya Mombasa alina maborio agane ilikoyenelia maega yo kubora gwekibesa kire kimilioni emerongo 5 na enye korwase county asena chukolera ase gazeti ya The Standard page ya kiande kwanira igoro yenchera otaro yomurai wense naboigo omurai habo mubwazimio la umoja Raila Odinga era tukwene kinga yabegokinia orogongo oruna wewe county ya Homa Bay maega yogotwara investors conference ituko ligoro na wewe litukolia muiso ndastro cha sebiche yo omorai wo mubwa azimio Raila Odinga no mugavana we county ya Homa Bay Gladys Wanga bakoligerelia egati yemeroberio era chikwene kiwa ase enseme yasubu mwancho muri Ndizi TV abuno ujo tabokelia kumulekera egazeti ya The Standard ase kolende burabotambe togotebinga onyigo tete kwemanyia mange genda wigorere egazeti elibwanchete elinde abako yasoma nabo kwemanyia ase oboime ase kolende torati kwenda somo chimoko nabo komanyanga usumuganye itobere gawikirana tigango toraligelinga mbarabya bagenda tutubwatu kwetera somtandao oito o Facebook nabo igo chinsemo ase ensemo yakwane kinga ngoto manyolenga mwanchu muri Ndizi tinge yagenda tutubwatu korwa nene mono emambi yabono maambia ndo cherebe kabo chere inatema emambi ya mwenzi nabona itukuligi yali kanyeko Beatrice Osora mama Purity egesicha morning korwa bogirango ekona ndo cheboigo Victor Amondi miyenda tanga watching live from Nairobi West tuko pamoja hadi tamati omoigoli Anthony Ragori Mokogoti Onyangaresi Rispagisiora Sheila Kemunto Paul Ombaki Bouse Mairura Suzi Riruma White Elvis Upande Zakari Makori Muginda na Charles Abangi nabaganiriye emambi engentamanya enseme ya FRIDAH barabiyaba basumurobiryo wasire mkuu agatebanga obwakire bya team Ndizi TV News Digital atabanga watching live from Doha Qatar mbiamano sana mamanyi Ben agatebanga watching live korwa Nyaura Busia Electronics ni kondani Teresa Kemunto agatebanga obwakire bya job na FRIDAH korwa Muranga no Toramo right mbiamano mwanchumurelia on Ndizi TV ase okendra gutugwatia ase kolendenche
nigo nabe ginko batebinga nabe rigingo soka nabe ngade kwaheli asit kuli alero nabe ginko batiga ase amagoko afrida abaga kwalgania omugeni itogwe kuli alero nabe gosanganere aso masengo batebimbia mono aso kubatera ntwa beto kubatera na gorusinza cha mambe go kurwa kiete ase bono nachi komwali bagalia benenere abega osangana omugeni ito iri beto kwemania amange anena mono igoro yomurai bwa azimio la umoja Raila Odinga. Igo manchu muri area toska tonyegera ngwira nande asegekege kekerobosyo elinde ngoletere omugeni bweli tukolierero tobe togosanga amange. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Negenteki ya konyora ibintu byo gutumika aseduka na negenteki ya mono konyora duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nyachitaya chiwaya n'ibintu binde binge byo gutumika asistima nkoni yabale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable, CCTV, full moon, floor lights, extensions, panel lights, 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater, chifa, snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights na solar floodlights. Banyore imejumu chokisi opposite DTB Bank angena Shell petrol station. Nepoku bakirisimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo inyisano niseto enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Kuikira bono ayabunu mwagachi kwa manyiri duka okugenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiriche spray paint no chire mbabwate chiboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers. Banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757
1025710757. Karibuni kwa kliniki.